Singx Nzung 829 pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Singx Nzung 64 zaang. Daux gaux tov Tin-Hungh beu jienv nzaangc faix jiu bun dorh nzung nyei mienh. Ndaawitv zoqc nyei Singx Nzung. Da'yietv yiemc. Tin-Hungh aah! Yie tauv domh qiex nyei ziangh hoc, tov muangx yie nyei qiex. Tov meih beu jienv yie nyei maengc, maiv zuqc win-wangv hoic. Da'nyeic yiemc. Tov meih tengx yie bingx jienv beic ndiev daav za'eix wuov deix orqv mienh caux wuov guanh ceux lunc nyei mienh. Da'faam yiemc. Ninh mbuo nzioux ganh nyei mbietc hnangv nzuqc ndaauv nor laic. Ninh mbuo gorngv cuotv im haic nyei waac hnangv ziangx haic nyei forng. Da'feix yiemc. Ninh mbuo bingx jienv huotv buonv naaiv zoux dorngc nyei mienh, liemh zeih buonv ninh, ninh mbuo yaac maiv gamh nziex. Da'hmz yiemc. Ninh mbuo laanh kuei laanh ei ninh mbuo waaic nyei za'eix zoux. Ninh mbuo beic ndiev caangh laangh caeqv hlang, zaeng hlang hlopv mienh. Ninh mbuo hnamv daaih haaix dauh haih mangc duqv buatc yie mbuo? Da'luoqc yiemc. Haaix dauh haih wetv cuotv yie mbuo zoux nyei waaic sic? Yie mbuo hnamv cuotv guaix haic nyei za'eix, guaix haic nyei za'eix. Mienh nyei hnyouv caux ei za'gengh ndo haic. Da'cietv yiemc. Mv baac Tin-Hungh oix longc forng-cang buonv ninh mbuo, ninh mbuo ziouc liemh zeih zuqc mun weic zuqc ninh mbuo ganh nyei mbietc oix hoic ninh mbuo zuqc baaic. Da'faanh buatc ninh mbuo nyei mienh ziouc hungx huangx m'nqorngv. Da'juov yiemc. Zuangx mienh ziouc gamh nziex haic, oix zunh yaangh Tin-Hungh zoux nyei gong, yaac hnamv taux ninh zoux nyei sic. Da'ziepc yiemc. Kuv mienh kaux Ziouv njien-youh yaac oix ndaauh kaux ninh. Hnyouv zingx nyei mienh yaac oix ceng ninh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Naaiv nangv nyei, diqv dien 10 yiemc hnangv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo.